Hello, sopite ho. Nadam jing u hinam? Tuni nikhon movie explanation khat nabol u hite. Athusim pat chun gollhang melhoi tah khat hi akimun, ama chu loipa koma achen ahi. Loipa koma chun, "E bai, lai banga chu ipi nabol ham, ipi nangai ham?" atin ahi. Loipan jong, "Bai, thil gin kajah ahi chu," atin. Ama jong kisaboi tah chun banga chun, "Ipi ging em?" tia hi angai ngai jing ahin ahi. Langkhat a chun, "Bai, ipi nangai hisa? Nidanga bon imacha bon kija khalou a, tuni nang khulai lia nahung ne tah chu ipi gin lom lom najah hisa? Hiche ken ga ngai nge," atin ahile, aman jong hiti chun aga ngai in ahile, imacha chu aja kit pon. Loipan chun, "Namit sing in bai," atin ahi. Langkhat a aman jong amit aga sing in ahile, imacha chu ana ja chom kit pon ahi. "Kot jong chu su bai," atin ahile, khatpan jong kot jong chu aga su kit in ahile, imacha chu ana ja chom kit tapon ahi. Langkhat a chun, "Bai, nang hi thil gin jalou mi mong mong hi nate," atin ahile, "E bai, nang najah le kei jong kajah ding chu la, umlou hinata, najou nasei hinata, prank neibol hinata. Nidanga bon imacha kija khalou a, tunia nangin thil nanjah chu kidang e bai, prank neibol hinata," atin ahile, loipan chu ale lhaset loi in, hiti chun, "Bai, ita kei ban mi prank kibol khalou a, prank bol dan nagin mu ham o?" atin lhaset tah in ama jong hiti chun a in langa akile tan ahi. Aman jong khatpan jong, "Ita pasal pipi nanoh che tave," atin ahile, aman chu common room langa chun, "Kadongmanu toh kitext din che tange," atin ahile, aga chen ahile, anung langa chu aman jong thil gin chu ahin ja tan ahi. Thil gin ahin jah phat chun ama jong, "Chuvang hi loipan asei chu atahtah hita diu," tin ama jong akinunghei in aga nung chen ahile, kot chu aga hong in, asung hong chu ave lele in ahile, imacha chu ana mu dih kit tapon ahi. Alangkhat a chun ama chu ahung kile in, light chu aga that in, aban in a phone chu aga kilah doh in, adongmanu koma chun, "Hi baby, bu naneh tam?" atin hiti chun adongmanu toh aga kitext tan ahi. Akitext nop lai tah chun room langa chun thil gin chu ahin ja kit tan ama jong. Hiti chun aga che lele in ahile, vangset umtah chun, janmang dia dei umlou, tu dinga jong dei umlou khat, thil melse tah khat chu ahung in, hiti chun ahin del tan ahile, khatpan chu hiti chun guitar chu akimat in, thilha nu chu te ding tin, hiti chun guitar chun ahol lele tan ahile, amu kit pon ahi. Ahile chomkhat jou chun vangset umtah in anung langa chun thilha nu chun hiche pasalpa chu ahin pet in, pasalpa chu thilha ana kisoh tan, thusim chu akichai tan ahi. Thusim hi nangai nom ahile, subscribe, like, share bol in lang, kipah le sanga hoijo phajo ihin sei jing diu ahi. Nabonchauvin ana damsel tauvin.